Thereni Payingora Trok, Bomkuruarni, Janajati, Dharma Sanskriti, Suraksha Mancha, Mate, JDSSM atum, Chapatir Piponsi, Guwahati Rongsupialong, Maipi Paman Ponlo, La Soalong, Ongdung, Asamalong Kedo, Bodo, Karbi, Tiwa, Dimasa, Rabha, Missing Lapen, Kapre kheiso atum setami Chetongdon. Labangso Mayalong, Jasamet Asamalong Kedo, Rashtriya Swayam Sewak Sang, Mate RSS along Kachirabdun, Amethang Anim, Mate Aron Barim Kirimatum An, Chingrumsi, Government aphan kheiso atum, Nim Kachelar Pontang Kedo Anaphan, Schedule Tribe Mate Estili Salong Pen, Hek Ponangji Buakemang, Paduponlo. Lasonsi, Labangso Mayalong, Jasamet Kachepatir Pipon, Lake, Janajati, Dharma Sanskriti, Suraksha Mancha, Mate JDSSM atum henlo. La sohut ahiring tang rakpen rat armu pachetong ponlo. Lapen kheiso atum Nim Kachelar ponabang non amat ington ponang poputa kachethan padopon. Suri armu Assam angkang hawarthom kepen Bodo Karbi Tiwa Rabha Dimasa missing lapen kapre kheiso atum setami chetong dununti. JDSSM ke claim kita mamaipu binut khambanga hin pen ke than pona tengke Assam la pen India det prek jamalong rialong nimbarim pen angtan pen kewang animalong Kachelar dona jo emethang aron barim la pen jutang aphan setami kaphere mimi dukoklo kheiso mate ST atumalong bat pik anlo pusi thanpon Lapen jongsi Nim Kachelar tang atum aphan ST ang hoipen sorpon etlo pulote Nim Kachelar pona phai setami kelang kachini lapen pangthek pon unpo puta thanpon thu Nim Kachelar tang atum anke ahok pet kheiso jutang aron barim bisar kindar ke do ke thak lapen jutang an setami rimpon pe Nim Kachelar ington ponang jipu kache songalong JDSSM hin pen article 342A setami prabjin pen aron pangtang ponthunang poputa ke hang padupon athema article 342A ke ST atuma phan kerai kom I article lo labangso aron ateng pen ST atum Nim Kachelar ponlo pulotangte ST ang hoi pen amethang amatsi chethan pet pu ajakong donang ji puta JDSSM hin pen ke hang padupon National Desk Report, Karbi Anglong Live.